Allinchamusqas kachunku pichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqtamasis, runamasis. Noqa mana walejchu kasani, imarayku watejman kay YouTube bloqueamuwan uj video wicharichimusqayta, wicharichimurqani kay video kay takiy runas Calle 13 nisqata imarayku kay suscriptora Ana Belén Acevedo nisqa mañarimuwarqa kay takiyta. Chayman hina willayta munani payman yachananpaq bloqueasqa kasqanta, ichapis suyakushanman, chayraykus ruwani kay videota. Kay videopi parlarinku imaynatachus runamasinchis suyunmanta wak suyuman lluqsin mask'aspa sumaq kawsayta tukuy ima. Chayman hina nin Chinchasuyuman ripun nispa, Pal Norte nispa, Chinchasuyuman ripun. Imaynatachus runamasinchis purin chakipi lomas wayk'us chayanankama Estados Unidos chayman, wakinkuna chinkanku, wakinkuna mana chayankuchu, chay ancha llakiy. Chantapis imatachus apanku q'ipinkupi, takiyninta, mikhuyninta, p'achanta, imaynatachus riman, chantapis imaynatachus mosqhokun, imatachus munan sumaq kawsay chayta mask'aspa rin chincha suyuman rinku. Chayman hina kay takiy sumaq karisan qankuna qhawarimunkichisman. Noqa kay takiyta Facebookman wicharichisaj imarayku ichapis chaypi mana bloqueawanqanku. TikTokpi bloqueallankupuni. Entonces, Facebookman wicharichiytawan qankuna ichapis qhawarimunkichisman q'ayapaq wicharichisaj. Chayman hina kunan apachiy munani uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita, kay pichus suscribikamunku kay canalman, pichus chaskiy apachimuwanku, paykuna kanku. Juan Márquez, César Tequila, Damaris Luna, Martes 13, Hugo Castilla, Zúñiga, José Colbert. Allinchamusqas kachunku paykuna, chantapis paykuna mañaniman qhawarinankuta kay canal chay chhika videos karisan tukuy laya generospi, hinallataqtaq paykuna mañamunkuman ima takitachus qhawarikuy uyarikuy munanku. Kunan kay takiytaqa wañuchisaj imarayku qhechusaj niyman kay imarayku bloqueasqa karisan imaynatachus nirqaykichis, sí? Chayman hina llaki karishani, ichapis qankuna uyarirqankichisña kay takiyta, ichapis mana. Chayman hina q'aya wicharichisaj Facebookpi qhawarimunaykichis. Kunan parlaris castilla qallupi runamasinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Bueno, ya saben que este tipo de vídeos cuando hago es para avisar a la suscriptora o suscriptor que ha sugerido un artista. En este caso, este vídeo, y para todos los que gusten Calle 13, voy a hacer, ¿no? Más que todo para Ana Belén Acevedo, quien ha recomendado a Calle 13 la canción Pal Norte. Pal Norte en quechua sería Chinchaladuma. Es una canción que se trata de los inmigrantes, de aquellas personas que van para el norte, para México, luego Estados Unidos, Canadá, y hacen un trayecto largo, a veces otros caminan, otros en ese trayecto se desaparecen, mueren y tantas otras cosas. Y en su mochila lo único que llevan es su música, su vestimenta, sus creencias, toda su cultura, su acento, sus sueños, todo eso lleva a otra cultura, en la cual va también a otra cultura a adquirir nuevos conocimientos, a veces malos, a veces buenos. Cada uno en esa vida pierde, como se puede decir, su idiosincrasia, porque por no ser discriminado olvida su cultura, pero en esta canción hace que nos demos cuenta que tenemos que apreciar más nuestras culturas. De eso se trata, no perdamos eso. Les hago un resumen de toda la opinión que he dado. Al mismo tiempo, decirles también que voy a intentar subir a Facebook para aquellos que quieran verlo. Espero que no me bloqueen ahí, porque en TikTok siempre me bloquean, o sea que ya no intento ni subirlo. Así lo puedan ver, ¿no? Y si no, ya no puedo hacer otra cosa más. Y también quiero enviar un gran saludo y darles la bienvenida a aquellas personas que se han suscrito, que me han enviado mensajes. Ellos son Juan Márquez, César Tequila, Damaris Luna, Martes 13, Hugo Castilla Zúñiga, José Colbert. Que sean bienvenidos, que disfruten de lo que estamos haciendo, que es ver los vídeos de los artistas en su diversidad de géneros musicales, como también les invito a que vean las reacciones aquí en el canal. Hay cantidad de vídeos igual en su diversidad de géneros musicales. También pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Bueno, como les he dicho, este vídeo me ha bloqueado YouTube y para no ser sancionada, pues tengo que eliminar. Así como ustedes lo ven, ahí está bloqueado. Vamos a ir a la opción donde nos va a dar para eliminar. La verdad me da mucha tristeza porque es una canción preciosa. Pues vamos a tener que eliminar definitivamente. Antes que nos sancionen, eliminamos. Bueno, espero que no se ponga triste la suscriptora Ana Belén, pero esperemos que Facebook nos permita. Y si no, pues si no nos permiten, por lo menos el audio de la reacción podrán escucharlo, si no es la música, ¿no? Bueno, ya nos veremos en otro vídeo y sigan viendo las reacciones. Hasta otro vídeo, gente. Waj videopi tinkusun, llajtamasis, kaykamalla kachun.